Hello, nyob zoo rau peb txhua leej txhua tus na. Zoo siab tshaj plaws hnub no kuv tau los ntsib peb txhua leej txhua tus saum huab saum cua no na. Nyob zoo rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom pem tsoom cau txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Ntau Thoj zoo siab tshaj plaws uas kuv yuav los qhia txog lub txiaj ntsig ntawm thauv tshuaj ntawm no. Kuv Ntau Thoj nyob rau lub xav Nakuxa, lub hiam Nws Pug, lub teem Diam Npias. Kuv qhia rau nej hais tias lub tais tshuaj ntawm no yog lub tais tshuaj kws noj haus dawb, pab tau kom peb ntsej muag dawb, pab tau kom peb cov nqaij mos thiab tshiab. Yog hais tias peb cov niam tsev, cov viv ncaus, cov kwv tij lossis peb cov txiv tsev txhua leej txhua tus leej twg xav tau tais tshuaj ntawm no nej ho hu tau rau kuv. Lub tais tshuaj ntawm no yog ib lub tais tshuaj kws haus mus pab rau peb lub nruab nrog cev kom peb cov dej zoo na yom, kom peb cov dej zoo. Tsheej tshaj plaws yog tias koj yog ib tug niam tsev uas nyob rau koj lub nruab nrog cev muaj mob lawm yuav ua rau koj plaub hau hle hle thiab yog tias koj lub cev qhuav qhuav dej lawm yuav ua rau koj tsis xav ti koj tus txij tus nkawm lossis ua rau koj ruam ruam koj tus txiv, koj tsis xav ti koj tus txiv, thiab koj yog ib tug niam tsev uas dub dub hiav hiav tawm tawm pob tawm ntxaus, koj siv ntau ntau yam tshuaj los tsis zoo no ces koj los siv tau tais tshuaj ntawm no. Peb tais tshuaj Nquai Vi ntawm no yog ib tais tshuaj pab tau zoo tshaj plaws, nws yog peb lub koom ti peb nab kws tus, yog tias tus thawj kws tsim peb cov tshuaj kho tsev tub no nyob rau peb lub koom ti, nws yog tus tsim tau thauv tshuaj no tawm los. Ces tias peb leej twg xav tau no ces nej ho hu xov tooj rau kuv lossis nej ho ib rau kuv tus Messenger los tau. Kuv hais rau nej tias lub tais tshuaj ntawm no muaj ntaub ntawv tso cai los ntawm teb chaws, muaj ntaub ntawv los ntawm npus ib teb los ntawm kws kho mob los yog cov kws mus tshuaj hais tias tau thauv tshuaj ntawm no haus puas yog ib thauv tshuaj kws zoo thiab pab tau peb lub nruab nrog cev tiag tiag no na. Ces kuv hais rau nej tias ib yam li hais thauv tshuaj kws haus mus pab rau peb lub cev lawm, lawv yeej yuav tsum muaj ntaub ntawv tab pov, muaj ntaub ntawv npom heej tib si lawv thiaj li muab coj los muag rau peb txhua leej txhua tus. Lawv pam seev tsim ib yam tshuaj li no lawm lawv tsum muaj ntaub ntawv tab pov rau peb, peb thiaj li kav haus. Peb tsis txhob lam tau los mus pleev li yam tshuaj nyob rau sab nraud tej uas peb tsis paub uas nws pheej pheej yig txog li 100, 40, 50 txheeb mus li ntawd na yom. Li ntawd no ces nws yuav yooj yim ua rau peb lub ntsej muag piam. Yog tias koj yog ib tug neeg uas koj siv ntau ntau yam tshuaj tsis zoo lawm, yeej yog nyob rau koj lub nruab nrog cev nws muaj mob lossis koj cov dej nyob rau koj lub nwm tiab tuv xws li tias ntawm koj lub tsev me nyuam na yom, koj muaj cov kua dej tsis xwm yeem ua rau koj lub tsev tub qhuav qhuav, ua rau koj lub tsev tub muaj mob lawm no ces nws yuav ua rau koj lub ntsej muag qhuav qhuav, yuav ua rau koj hnub nyoog mos mos los koj yuav muaj kab hlog kab txoom sai sai. Ces nws yuav ua rau koj lub ntsej muag nws dub dub hiav hiav, koj siv ntau ntau yam tshuaj los nws yuav tsis nti yuav tsis hle cov dub cov hiav ntawd. Ces thaum koj los siv tais tshuaj ntawm no nws yuav pab tau rau koj kom koj lub ntsej muag nws rov qab dawb mos, pab tau kom koj cov nqaij rov qab zoo nkauj. Tsheej tshaj plaws nws yuav mus pab rau koj lub nruab nrog cev kom koj muaj cov kua dej xwm yeem. Yog tias koj yog ib tug niam tsev uas yug yug me nyuam ua rau koj lub cev qhuav qhuav lawm, nws yuav pab tau koj lub cev kom nws rov qab muaj dej thiab. Tsheej tshaj plaws nws yuav pab rau peb zoo kab hlog kab txoom, pab rau peb zoo pob zoo hiav, pab rau peb kom txhob dub txhob hiav txhob txoom, nws pab tau rau poj niam thiab txiv neej tib si. Cov me nyuam ntxhais 13 xyoo nce rov mus rau cov neeg laus 60 xyoo puav leej siv tau. Tsuas yog tias paub coj khaub ncaws no yom, tsuas tias paub coj khaub ncaws lawm ces yeej siv tau peb tais tshuaj haus dawb ntawm no. Nws yuav mus pab tau rau cov txiv neej tib si, yog tias leej twg muaj muaj kab hlog kab txoom, leej twg ho xav kom cov nqaij dawb mos no ces nej ho ib rau kuv ho yuav thauv tshuaj ntawm no mus siv, nws yog ib thauv tshuaj kws zoo tshaj plaws, muaj ntaub ntawv tso cai thiab nws yog ib thauv tshuaj kws haus yuav tsis muaj li cas rau peb tus kheej, tab pov rau peb tus kheej. Kuv hais rau nej tias kuv nyuam qhuav haus tau ib as thiv no xwb ua rau kuv lub ntsej muag nws txawv lawm ntau na yom, nws txawv lawm ntau ua rau kuv tsis tawm pob thiab saib lub ntsej muag yeej dawb me ntsis na yom, yeej dawb me ntsis thiab yeej txawv lawm na, yeej txawv lawm ho tsheej tshaj plaws ua rau kuv yog ib tug neeg uas plaub hau hle hle na, plaub hau hle hle ces kuv noj lub tshuaj ntawm no tau ib as thiv no los ces kuv rau plaub hau tsis tshua hle na yom, tsis tshua hle lawm ces ua rau kuv rau plaub hau nws ntag ntag thiab nws som som nws zoo ntsis, nws tsis tu ib yam thaum ub lawm. Yog tias peb leej twg xav tau tais tshuaj haus dawb pab kom ntsej muag dawb mos ntawm no no ho sau ntawv rau kuv lossis hu rau kuv tus xov tooj tau. Kuv zoo siab txais tos yuav qhia rau peb txhua leej txhua tus kom nej siv tau txais kev zoo mob zoo nkeeg na.